Und damit herzlich willkommen zu einer neuen Runde Noire. Wir haben gerade in der letzten Folge diesen Tatort etwas auseinandergenommen. Und 620 Bunker Hill Avenue. You know where that is? Behind Bunker Hill. A couple blocks north of Central Station. So, what do we tell the wife? We play it by the book. There's no stiff yet, so let's see how it plays out. okay, das haben wir schon fest. Ja, genau, was ich sagen wollte. Wir haben den Tatort auseinandergenommen und jetzt fahren wir zu der Frau von dem guten Mr. Wie hieß er noch? Could be a car theft gone wrong. Black. Make Black drive somewhere lonely, then give him a tap. But why leave the car? Well, obviously someone got a little heavy-handed. It's the wrong way around. Well, how so, genius? Where is Adrian? If you've gone to all the trouble to steal the car and it goes wrong, you leave the body behind, not the car. You got something there, though. Doesn't add up. Das stimmt allerdings. So, wir informieren jetzt quasi seine Frau. Read about the guy in the crossing yesterday? No, what happened? Over on Lincoln Avenue. This guy's driving along and his oil light comes on. He stops the car and gets out. He pops the hood and... He's on a rail crossing. Oh, you got it. He's got his head under there checking the oil, and the Southern Pacific Freight slams into his car doing 90 miles an hour. The car came to a rest more than a mile down the track. What a pointless waste of life. You'll get plenty of blood and guts and mindless stupidity working traffic. Voila. Are you blind? Also dieses Spiel lässt einem überhaupt nicht zum Reden kommen. You'll get plenty of blood and guts and mindless stupidity working traffic, folks. And who needs a Second Amendment when we'll give a goddamn fool the license to get behind the wheel of an automobile? If it's a kidnapping, why leave the victim's ID? If it's a murder, why leave the car? The evidence doesn't add up. Free lesson, Phelps. Evidence will only get you so far. If you ask me, the whole thing feels hinky as hell. What I wouldn't give to have your powers of intuition, Professor. Don't worry, kid. Keep watching the master and you'll get there one day. So umsetzt. Links. Jetzt, wenn ich anfangen will zu reden, babbeln die los. Schlimm. Schlimm, schlimm, schlimm. Gut, da sind wir ja schon. Dann wollen wir mal seine arme Witwe benachrichtigen. Wohnsitz der Blacks. 11:37 Uhr. Let's go introduce ourselves. You talk to her, Phelps. I'm no good at this shoulder-to-cry-on stuff. Gut, dann wollen wir mal. Just a minute. LAPD, Mrs. Black. May we come in? We have some bad news and we'd rather discuss this in private. I'm Margaret Black. We can discuss this in the living room. Please come in. Sieht aus, als ob die schon Bescheid weiß. Wir gehen mal rein. Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black? That's correct. The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play. I knew something was wrong when he didn't come home. We believe your husband may be injured. We found a pipe on the scene with blood on it. Oh no! My poor Adrian! Does the name Insta-Heat mean anything to you, ma'am? Yes, it does. We've just had a new water heater installed. Whereabouts, Mrs. Black? Just outside the kitchen window, at the side of the house. I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. When you're ready, we're going to have some more questions for you. Is that okay? Of course, officer. Anything to help secure my husband's safety. Neues Ziel, Wohnsitz der Blacks Let's check the untersuchen. place out. Come on. Have a good look around. There's got to be something in here to go on. Das hier, das Telefonbuch könnte wichtig sein. Nee, könnte nicht, okay. Schauen wir uns mal um.
Hey. Ah, hier scheint aber ein... Was ist das hier? Nee. No good to me. Nee, das ist nicht wichtig. Schuhe. Hier ist was. Ehrenarzt von Tail bietet Gestörte. Was? Ah. Lie down, make yourself comfortable. So, you're a friend of Courtney's. Yes, Doctor. He seems very concerned about you. I have these visions. These blinding visions. I can't get them out of my head. My skull. It feels like it's in a I vice. want to give you something to calm your nerves. Ugh. Alles klar. I want to take you on a journey back. I want you to remember the good things about your past. Occasions that made you laugh. Times that made you smile. Okay. Uiuiui, das ist ein Starter. Gesammelte Zeitung 1 von 13. Ah, okay. Ich will da durch. Ich will... Hallo? Ich kann mich nicht mehr bewegen. Ich kann mich nicht mehr bewegen. Ich bin festgebackt. Das, ist super. Hallo? Probieren wir mal, ob das so funktioniert. Ah, boah. Meine Güte, ich dachte schon. Was ist das hier? Handschuhe. Kann ich die nehmen? Nee. I doubt it. Nee. Scheint auch nicht wichtig zu sein. Ich gehe gleich in die Küche. Ich guck mal hier durch. Was ist das hier? Kavanaugh's. Cavanaugh's. So who brought this home? Gebracht. Tja. Keine Ahnung. Was ist das hier rechts? Nein! Kalifornien. Aber ich glaube nicht, dass es... Ah, vielleicht war Adrian dort Gast, der kennt Maybe Adrian was a patron. R&I should have an address. Okay, der Erkennungsdienst kann dir bei deinen Anfragen helfen. Kontaktiere den Erkennungsdienst per Telefon oder per Polizeimelder. Alles klar. Finde ein Telefon nach der Adresse zu fragen. Okay, da war ja... Wir gucken hier nochmal in die Küche. Da liegen die übrigens auch hier. An der Ecke. Hier ist noch was. Ah, der Boiler. Instaheat. Broschüre. Entworfen für mehr. Ah, da ist eine Adresse. Die scheint aber nicht wichtig zu sein. Okay. Okay. Dann nehme ich die Rechnung. Instate-Kunde Adrian Black. Okay. 82,50. $12 Klempnerarbeiten. $11 die Lieferung. This was only recently installed, not 2 days ago. Okay. Maybe it's time we took a look around outside. Yes, tun wir gleich. Ja. Hier ist noch was. Kann man das auch angucken? Nee, kann man nicht. Alles klar, dann gehen wir mal raus. Achso. Was liegt denn hier?
Der ist... Wo ist denn der? Der Wasserboiler. Hier nicht. Der jetzt drin. Hier können wir nicht rein. Hä? Und hier? Hä, der hat doch gesagt, der ist draußen. Ach, hier ist er. No use leaving the thing half finished. Oh je, oh je. Darf ich jetzt... Wählen Sie bitte einen Teil aus und drücken Sie... Um das Rohr einzusetzen. Oh Gott. Oh Gott. Nein! Nein. Okay. That can't be right. Ja, so. Einmal. Nehmen wir mal das hier. Und das kommt wahrscheinlich dahin. Das hier... Keine Ahnung. Da lang, genau. Das gerade Stück kommt dann hier dran. Okay. Ah, da fehlt es. Ah. So the pipe missing from Mr. Black's heater is the same one that killed him. Huh. Okay. Seems like the assailant is a little closer to home. Okay, das Stück Rohr, wo wir gefunden haben im Kofferraum von dem Auto, das fehlt hier. Alles klar. Soll ich jetzt hier irgendwas machen? Ja. Wir gehen mal wieder rein und fragen die Frau nochmal. Oder wir schauen uns einfach nochmal weiter um. Ah, das Brillenetui. This must be Adrian's. Stencil. Stencil. So the glasses are a match. Okay. Das war auch jetzt auf jeden Fall seine Brille. Das ist ein Foto von ihm. Okay, das ist auch auf jeden Fall. Ah. An mein Adrian. Ich habe Sehnsucht und bin einsam. Komm schnell wieder her, mein Schatz, liebe Nicole. Versteckt der Nicole? To my Adrian. This thing gets more and more interesting. Yes. Nicole. Die Frau hieß aber nicht Nicole. Okay. Da ist was. Was ist das hier? Ein Zugticket. Von Los Angeles nach Seattle am 3. Dezember 1946. A used ticket to Seattle and a suitcase gone missing. Someone couldn't wait to get out of this house. Okay. Vielleicht zu seiner Nicole. Okay. Wir schauen weiter. Hier war nichts mehr, oder? Konnte man hier noch was? Ach so, ja, das wissen wir ja schon. Ja, komm, das wissen wir schon. Schauen wir mal hier rein. Das ist eine Frau. Separate bedrooms, separate pictures. What gives here? Das stimmt allerdings, es ist etwas suspekt. Getrennte Schlafzimmer. Nee, hier ist nichts mehr. Wir benutzen mal das Telefon. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective?
I need an address on a Kavanaugh's bar. Certainly, Detective. One moment. Kavanaugh's Bar, corner of Aliso and Hewitt, south side of Union Station. Thank you. Kriegen ein neues Ziel, Cavanaugh's Bar untersuchen und genau, da fahren wir gleich hin. Wir fragen nochmal die Gute. I'm all right now, detectives. So, die Schlachthausquittung fragen wir sie mal. We found a receipt in the trunk of your husband's car for a live pig. This receipt was made out to an F. Morgan. A pig? Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan. God knows what he's up to. Okay, wir glauben mir. What makes you say that about Morgan, ma'am? He's the foreman at my husband's plant. Very shady character. I've told Adrian he needs to keep his distance from the staff. They're always out drinking together. Okay. Der Streichholzbrief aus Cavanaugh's Bar. Ja, ich glaube, die sagt die Wahrheit. Your husband frequents Kavanaugh's bar? How did you know that? Adrian practically lives there after work. So Adrian spends a lot of time there. Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business. Okay, es scheint ein bisschen zu kriseln zwischen denen. Aufenthaltsort von Adrian Black. Did your husband tell you where he was going last night? All he said was he was gonna meet Frank for a drink. Na, sie sagt die Wahrheit. So nothing out of the usual then? Well, he came home early from work. He never comes home early. And he went out early, too. He normally never leaves for the bar till about 7. Okay, ja, Alibi für Mrs. Black. Stencil, Brillentür, Foto. Unterschrieben mit Nicole. Wir fragen mal sie erst nach der Stencil Was Bullet. your husband wearing his glasses when he left here yesterday? Yes, he just bought a new pair. Die sagt wieder die Wahrheit. Go on. I kept telling him to throw those old ones away. He tried to repair them with tape. They look terrible. In der Tat. So, Alibi für Mrs. Black. Also ich glaube, sie war es auf keinen Fall. Fragen Sie mal, Foto unterschrieben mit Nicole. Tell us about the photo of Adrian in the bedroom. What is there to tell? It's from his most recent business trip to Seattle. Ah, ich glaube, der Blick eben. Ich weiß nicht. Ich glaube, sie sagt wieder die Wahrheit. What was the purpose of Adrian's trip to Seattle, Mrs. Black? He was meeting with some distributors. Adrian said that it was important to make contact interstate if he was going to grow his business. Okay, dann fragen wir sie mal. Ein Alibi. I think you should come clean with us, Mrs. Black. Your husband is missing, and after our search, I'm willing to call the circumstances suspicious. Can you account for your movements last night? You're not accusing me, are you? What an awful thing to say. I was here all night, of course, waiting for Adrian to come home. Doch, ich glaube ihr das. Sie macht jetzt keinen verdächtigen Eindruck. Is there anyone who can vouch for that? Well, no. I was here alone. I cooked Adrian's dinner and waited, but he never came home. Oh. We'll keep you informed, Mrs. Black. 5 und 6 Fragen richtig. Please do, Detective. Okay, wir haben eine Frage verkackt. Welche weiß ich nicht. Wahrscheinlich jetzt die mit dem Alibi. So. Doch, einen schönen Tag. So. Dann würde ich sagen, bevor wir weiterfahren, verabschiede ich mich für diese Folge wieder. Und der nächste Ort wäre dann, wo wir hin müssen, die Canvas Bar als Ziel festlegen. So, ne?
dann sehen wir uns in der nächsten Folge wieder auf dem Weg zur Canvas Bar. Also, macht's gut, ihr Lieben. Ciao.